Иртнӗ канмалли кунсем уявпа пӗр килнӗрен ӗҫ эрни кӗскелчӗ. Анчах ку канӑвӑн тухӑҫлӑхӗ иксӗлнине пӗлтермест. Халӑх пӗрлӗхӗн уявӗ ырса ҫитнисене те, ывӑнма пӗлменнисене те пӗрлештерчӗ. Пин-пин хӑмпӑ тӳпене ҫумӑр чаршавне сирсе теветкеллӗн хӑпарчӗ Пӗрлӗх кунне систерсе. Раҫҫей историйӗнче 4 ӗмӗр каялла ҫырӑнса юлнӑ юнлӑ хирӗҫ-тӑрӑва хальхи ӑру астӑвӑмран кӑларман. 1612-мӗш ҫулта ҫынсем, Раҫҫей ҫыннисем, чӑмӑртанаҫҫӗ хӑйсене хирӗҫ тӑракан тӑшмана хирӗҫ. Питӗ йывӑр вӑхӑт пулнӑ, тӗрлӗ тӗслӗ пулӑм пулнӑ. Ҫынсем политикӑна пӑхмасӑр, чӗлхене пӑхмасӑр хӑйсем чӑмӑртанса тӑшмансене аркатаҫҫӗ. Ҫавӑн хыҫҫӑн ӗнтӗ миҫе уже ҫул иртсе кайрӗ, ҫак пархатарлӑ, вӑйлӑ уяв кашни ҫул пирӗн ҫакӑнта Атӑл шывӗ ҫумӗнче иртет. Паян та ҫанталӑка пӑхмасӑр ҫумӑр ҫӑвать. Ҫамрӑксем те килнӗ, шкул ачисем те килнӗ, ваттисем те килнӗ. Ашшӗ-амӑшсем, учительсем, ученӑйсем, поэтсем, ҫыравҫӑсем. Эпӗ те вӗсемпе пӗрле савӑнатӑп. Мининпа Пожарский пуҫарӑвӗпе Атӑл ҫинче пуҫтарӑннӑ халӑх ҫарӗ поляксен пусмӑрне аркатни паянхи кун Раҫҫей анлӑшӗнче 160 наци ҫыннине килӗштерсе пурӑнма май парать. Шыв сапса та уйӑрма ҫук, туслӑ варлӑ пурӑнма вӗреннӗ Чӑваш Енри 128 тӗрлӗ халӑх паян кӳлемӗшре пухӑннӑ пек туйӑнать. Чӑнах та, шывра путман, вутра ҫунман халӑхсен пӗрлӗхӗ нихӑҫан та арканас ҫук Раҫҫей ҫӗршывӗнче. Мӗншӗн тесен санкци кӑшӑлӗпе хӗсеймен патшалӑхра тӗнпе нацие уямаҫҫӗ, килен-каяна йӑла хушнӑ пек тараватлӑн йышӑнаҫҫӗ. Ҫакӑн пек уявсем халӑха туслӑ, ҫапӑҫмасӑр туслӑ пурӑнма хӑнӑхтараҫҫӗ. Чӑваш Республикинче пирӗн тӗрлӗ-тӗрлӗ халӑх та пур. Ҫавӑнпа питӗ питӗ туслӑ пурӑнатпӑр, пуринпе те калаҫатпӑр, савӑнатпӑр, юрлатпӑр и ташлатпӑр. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Бахтияр Велиев.